نعتذر باسم الدكتور رائد حج يحيى اللي لم يتمكن من الخروج من المستشفى لأنه بيشتغل اليوم، وراح تكون الجلسة فيها متحدثين اثنين، نعطي لكل متحدث ربع ساعة، وبعدين نعطي إمكانية 5 دقائق لتوجيه أسئلة. אנו מתנצלים קודם בשם הרופא ראאד חאג' יחיא, כי לא הצליח להשתחרר מבית חולים איפה שהוא עובד. אז נשארים עם שני אנשים משתתפים, איש ואישה, כדי שלא יגידו עליי משהו עכשיו. ידברו, ניתן לכל אחד, נאפשר לכל אחד לדבר רבע שעה ואחר כך 5 דקות לשאלות ודיון. אבל לפני שאנחנו מתחילים אני רוצה להזמין את אלון ליאל. איפה הוא? יאללה, ניתן, תפضل. אחר צהריים טובים. אני את החדר הזה מכיר טוב, ופה יש תמיד דיוני עומק, ואני בא בסך הכל לספר סיפור קצר על מה שעשינו בשבועיים האחרונים. מי שמכיר אותי ומי שהיה פה בדיונים שהשתתפתי בהם יודע שאני כבר הרבה זמן מאמין שהשמאל, בייחוד השמאל החוץ פרלמנטרי, צריך להתחבר עם הזירה הבינלאומית בלחץ משותף על ממשלת ישראל. ולפני כשבועיים נוצרה הזדמנות. הייתי באוקספורד, שמעתי שהפרלמנט הבריטי עומד להצביע על הכרה בפלסטין, לא ידעתי על זה קודם, והיה שם איזשהו לורד מהליברל דמוקרטים, שגם הוא, מכיוון שהוא בבית הלורדים, זה היה הצבעה בבית התחתון, לא היה לגמרי מודע. אמרתי לו שלדעתי ההצבעה הזאת היא קריטית, משום שהיא תחליט אם ההתחלה השוודית תהפוך לאיזשהו גל, או שזה ייעצר שם. הוא אמר לי, תן לי לבדוק במפלגה הליברל דמוקרטית. חזרתי לארץ, בינתיים נסעתי לטיול בבלקן, כשאני על איזה הר במונטנגרו, 2000 מטר, אני מקבל ממנו אימייל שאומר, תשמע, הליברל דמוקרטים החליטו על הכרה בפלסטין להצביע בעד, אבל אנחנו לא בטוחים שזה יעבור, ראש הממשלה נגד, השמרנים נגד, מכתב שלכם יוכל מאוד לעזור. כששוחחתי איתו באוקספורד, אמרתי לו שיכול להיות שאני יכול לארגן מכתב שאולי יחתמו עליו 50 איש, אם יהיה מספיק זמן, 100. זה היה יום שישי בערב, פניתי לשני חברים טובים שאתם מכירים מצוין, אחד היה בלונדון ואחד היה בארץ, אמירם גולדבלום ונפתלי רז. היינו צריכים להגיש את המכתב ביום ראשון ב-11 בבוקר, זה שבת רוב הזמן, וביום ראשון ב-11 בבוקר היו 363 ישראלים שחתמו על מכתב לפרלמנט הבריטי להכיר בפלסטין. קודם כל הבריטים היו המומים. אני לא יכול לתאר לכם איזה אפקט היה למכתב הזה. גם 12 שעות, אפילו 6 שעות לפני ההצבעה, הם לא היו בטוחים שזה עובר. בדיון עצמו, 5 שעות דיון, מספר חברי פרלמנט הקריאו את המכתב הזה, הזכירו את המכתב הזה, כולל הקריאו מי חתם, לא בשמות אלא יותר בתארים. מישהו פה זוכר מה הייתה התוצאה? 274 נגד 12. 200, פרלמנט בריטי, כשראש הממשלה מתנגד לזה. טוב, זאת רק ההתחלה. לא כל פעם נצליח ככה, לא מבטיח, אבל זה ממשיך. הפרלמנט הבא, שבו זה עולה לדיון, יהיה הפרלמנט הספרדי. זה לא קל בכלל. שוב, ראש הממשלה, המפלגה השלטת, השמרנית, מתנגדת, הסוציאליסטים והקומוניסטים הגישו הצעה, אנחנו נתחבר אליהם, אנחנו נכתוב גם פה מכתב, לא מבטיח הצלחה כזאת, זה לא, אף יכול להיות אפילו שזה לא יעבור, אבל מה שאנחנו מתכוונים לעשות, ואני יודע שיש פה אנשים שחתמו על המכתב, זה כל פרלמנט שידון בזה בחודשים הקרובים, והגל צריך להיות בחודשים הקרובים, יקבל מאיתנו מכתב, ואני קורא לאותם ישראלים שלא שמעו על זה, לא נתקלו בזה, לצרף את החתימה שלהם, ויש גם באתר שנקרא עצומה, פתחנו, כדי שיהיה לנו יותר קל לנהל את זה, פתחנו עצומה, זה נקרא המכתב לפרלמנט הבריטי, נודה אם תחתמו שם, וזהו, תודה רבה לכם. מרחבה, שלום לכולם. טוב, למי שלא מכיר את הארגון, אנחנו ארגון זכויות אדם ישראלי שנוסד בשנת 2005, והוא מגן על חופש התנועה של התושבים הפלסטינים, בעיקר תושבי עזה. הוקם ב-2005 מתוך מחשבה שאחרי ההתנתקות והסגת הכוחות הישראלים מעזה, יהיה המצב מאתגר מבחינת חופש התנועה של הפלסטינים שם. אני דווקא רוצה עכשיו להתחיל מהסוף, ואני רוצה קצת לספר על המלחמה ואחרי המלחמה. אני מנהלת מחלקת מידע בארגון, ואנחנו בקשר יומיומי, כאוספים מידע מהשטח, בקשר יומיומי עם תושבים פלסטינים. קודם כל, העדויות ששמענו היו מזעזעות, גם מהלקוחות שלנו, גם מאנשים שאנחנו בקשר איתם לצורך איסוף מידע על המצב, על התשתיות, על איך האנשים חיים, מה חסר להם, מי עובר, מי לא עובר. העדויות ששמענו היו מאוד קשות. קודם כל דיברו על מלחמה שלא ראו כמוה, גם מבחינת המסיביות של ההרס, גם מבחינת מספר ההרוגים, גם מבחינת האורך שלה, מדובר על 51 ימים. וכעת אחרי המלחמה עדיין שכונות שלמות, בעיקר באזור המזרחי והצפוני של רצועת עזה, הרוסות לגמרי. כשמדברים על הבנייה של עזה, אנחנו מדברים על כמות מסיבית של בתים, של יחידות דיור, של הרס של שכונות שלמות. כעת הערכות של ארגונים בינלאומיים מדברים על 20,000 בתים שנהרסו כליל או שניזוקו קשה שאי אפשר לגור בהם בעצם. 20,000 בתים זה אומר למעלה מ-100,000 אנשים שאין להם איפה לגור. 60,000 מהם עדיין נמצאים במקלטים של אונר"א, בעיקר בתי ספר, ואת השאר חלקם איכשהו הסתדרו, השכירו בתים. לקחת בחשבון שיש הרבה ביקוש, אז גם העלויות וגם השכירות של הבתים, מחירי השכירות עלו. ומי שיכול להסתדר אצל חברים, התארחו אצל חברים, אצל קרובי משפחה, אבל בינתיים כמעט 60,000 אנשים שאין להם איפה ללכת, הם נמצאים בבתי ספר של האונר"א, עם שירותים אחד של נשים ואחד של גברים שצריך לשרת אלפים בתוך כל בית ספר. וזה בעצם במהלך כל המלחמה הגיע מספר העקורים שיצאו מהבתים שלהם ל-450,000, כך שבין 3,000 ל-4,000 איש ישבו בבית ספר אחד. אני רוצה גם לדבר לא רק על בתים עכשיו. הייתה הוועידה בקהיר והתורמים התחייבו לשלם למעלה מ-5 מיליארד דולר לבנייה של עזה, אבל כדאי גם לזכור שהכסף הזה הוא בונה בתים אבל לאו דווקא מייצר הזדמנויות עבודה. אז יש גם את השיקום אבל יש גם את הפיתוח הכלכלי. יש כמעט 500 מפעלים שנפגעו במלחמה, חלקם נהרסו לגמרי, אז יש לנו אלפי עובדים שהם מובטלים עכשיו. היה פה פרופסור אריה ארנון שדיבר קצת על הכלכלה הפלסטינית, אבל אני רק אגיד מילה שבעצם הבנייה בטח תייצר הזדמנויות עבודה, אבל לטווח זמן מאוד מוגבל, כי בניית בתים זה לא משהו שאפשר להשקיע בו לטווח ארוך. אז גם אם יהיה שיקום צריך לדבר גם על פיתוח כלכלי של עזה. רציתי רק לשתף אתכם בסיפור של אחד מהאנשים שאנחנו בקשר איתו. יש לו מפעל ביסקוויטים הכי גדול בעזה. האיש העסקים הזה שרד את הסגר ב-2007, כי בעצם רוב התפוקה שלו מכר גם בישראל וגם בגדה. ב-2007 ישראל אסרה על שיווק הסחורות גם בישראל וגם בגדה, אז ייצר רק 30% מהיכולת שלו, מיכולת התפוקה של המפעל, רק לשוק המקומי של עזה. ועכשיו במלחמה האחרונה המפעל שלו נהרס לגמרי, הופגז כמה פעמים, הוא עלה באש, ובגלל המחסור במים לא הצליחו לכבות אותו, אז עלה באש יומיים ברצף, עם כל הגנרטורים, עם כל הסחורות, עם כל הדלקים שהיו מיועדים לשימוש לגנרטורים. אז זה סיפור של מישהו שאמור להיות מעמד ביניים ומעלה בעזה, אבל בעצם גם אנשים אלה סובלים קשה במלחמה, לא רק האנשים שהם יותר חלשים או יותר עניים. רציתי גם להזכיר שבמהלך המלחמה תשתיות המים והחשמל נפגעו קשות. גם תחנת הכוח היחידה שמייצרת חשמל לעזה נפגעה ועדיין עד היום היא לא עובדת. קווי החשמל שמגיעים מישראל נפגעו כמעט כולם בתקופות שונות במהלך המלחמה, כך שהיו ימים שבעזה לא היה בכלל חשמל. עכשיו, מי שהצליח להפעיל את הגנרטורים שלו, וזאת תופעה מאוד נפוצה בעזה, להפעיל גנרטורים, זה ללכת ברחוב ולשמוע כל הזמן רעש של גנרטורים. מי שהצליח להפעיל את הגנרטור השתמש בזה כדי להטעין את הטלפון שלו, כדי לדבר עם קרובי משפחה שלו, לשאול אותם מה קורה איתם, כדי לקרוא חדשות באינטרנט. אז המצב היה עד כדי כך קשה במהלך המלחמה, וגם לא היו מים מתאימים לשימוש אנושי בעזה. גם ככה יש מחסור במים. צריך לזכור גם שהמצב עוד לפני המלחמה היה קשה. בדיוק ביוני, לפי הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה הפלסטינית, שיעור האבטלה הגיע ל-45%. זה שיעור עצום. מדובר בעצם בחצי מכוח העבודה של עזה שהיה מובטל. בחלק גדול הסיבה בעיקר היא איסור חומרי בניין שישראל אסרה את כניסתם כמעט שנה שלמה, סגירת המנהרות בין עזה למצרים באמצע 2013, וקריסת ענף הבניין שהעסיק כמעט 70,000 אנשים. אני אחזור קצת להתחלה ורוצה קצת לדבר על השליטה הישראלית. אני אתחיל, רוצה לנפץ את הסיסמה של יצאנו משם והם ירו רקטות. אז באמת בפועל ישראל הסיגה את כוחותיה מעזה, אבל המשיכה לשלוט במעטפת החיצונית של עזה, זאת אומרת במעברים היבשתיים ובמרחב הימי והאווירי של עזה. אנחנו מדברים הרבה על חופש תנועה מכיוון שזה תנאי מוקדם כדי לממש הרבה זכויות אחרות. עכשיו אם אומרים לתושב פלסטיני בעזה שישראל כבר לא שולטת, הוא יצחק על זה, כי הוא מרגיש את הנוכחות של ישראל ושל השליטה הישראלית בכל היבט כמעט בחיים שלו. למשל, אם הוא רוצה לבקר, אם אישה רוצה לבקר את אימא שלה בגדה, היא לא יכולה, כי היא לא תקבל היתר מישראל לנוע בין עזה לגדה. אם סטודנט רוצה ללמוד ריפוי בעיסוק, הוא לא יכול ללמוד כי אין את הנושא הזה באוניברסיטאות בעזה, ואסור לו להגיע לגדה כדי ללמוד באוניברסיטאות של הגדה. אני חושבת שעקיבא אלדר קצת התייחס לזה. מה שנקרא, מה שקוראים לזה בישראל מדיניות הבידול בין עזה לגדה, שכנראה המטרה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה המרכיבים של מדיניות זו, אבל אנחנו יודעים שהיא בעצם מנתקת כל אפשרות של קשר בין עזה לגדה, שהם מוכרים בכל העולם כטריטוריה אחת, וגם ישראל הכירה באוסלו בעזה וגדה כטריטוריה אחת. הניתוק הזה בא לידי ביטוי על ידי איסור שיווק הסחורות בין מעזה לגדה, כך שבעצם עזה הופכת רק לחברה צרכנית וגם שוק שבוי של ישראל, כי בעיקר קונים מישראל, אבל לא מצליחים לשווק לא לישראל ולא לגדה המערבית. וגם על תנועת אנשים בין עזה לגדה שהיא מאוד מאוד מוגבלת, והיא לאו דווקא מבוססת על שיקולים ביטחוניים, אלא על, היא פועלת באופן קטגוריאלי. כלומר, אישה בעזה שרוצה לבקר את האימא שלה בגדה שהיא חולה, חולה מאוד, היא יכולה לצאת, אבל אותה אישה לא יכולה לצאת לגדה כדי להשתתף בקורס או כדי להגיע לפגישת עבודה. כך שהמניעים הם לאו דווקא ביטחוניים, לא במובן הזה של טענות ביטחוניות פרטניות נגד האנשים. כמובן יש עוד אלפי אנשים שתלויים לפרנסתם במדיניות ישראל, למשל 3,000 דייגים שלא יכולים לדוג או להתפרנס בכבוד בגלל צמצום אזור הדיג. כך למשל היום אזור הדיג בעזה מתיר לדייגים, ישראל מתירה לדייגים היום לדוג עד 6 מיילים ימיים. ויש איזשהו רושם שבעצם השינוי במדיניות הוא קלף מיקוח יותר מאשר צורך ביטחוני. למשל אחרי עמוד ענן הרחיבו את אזור הדיג ל6 מיילים. בתקופת המלחמה צמצמו את זה ל3 מיילים, ועכשיו הרחיבו את זה ל6 מיילים, כך שזה נשמר בידי ישראל כקלף מיקוח של אחרי מלחמה, של הקלות, של מתן הקלות פה ושם. תודה. זה מה שבעצם לדעתי רוב הישראלים לא מבינים, זה עד כמה השליטה של ישראל במעטפת החיצונית של עזה משפיעה על חיי היום-יום של האנשים. גם רישום התושבים בידי... גם רישום התושבים, גם רישום האוכלוסין של התושבים. כלומר, כן, יש סוגיה אולי ידועה יותר בעזה ובגדה, שמי שהמען שלו רשום בעזה לא יכול לשנות אותו לגדה. זה כמו מישהו מחיפה שלא יכול לשנות את הכתובת שלו לתל אביב. וזה בעצם מונע למשל קשרי משפחה, אנשים שרוצים להתאחד, לעשות איחוד משפחות בגדה. אוקיי, רק שתי מילים על מה שקורה היום. אנחנו עכשיו בתקופה של שינויים במדיניות הישראלית, עדיין לא ברור לאן זה ילך. יש עכשיו קצת שינויים במעבר אנשים, הקלות פה ושם, שאנחנו רואים אותן כהקלות חיוביות, אבל בוודאי לא מספיקות ולא מאפשרות תנועה חופשית לצרכים השונים של האוכלוסייה הפלסטינית בין עזה לגדה. יש, לא יודעת, בטח שמעתם על מנגנון הפיקוח על חומרי הבניין שייכנסו לעזה. עכשיו, חרף ההרס הזה, עזה צריכה מיליוני טונות של חומרי בניין, לא פחות מ10 מיליון טונות לבניית הבתים, ויש עוד צורך בבניית יחידות דיור גם מאז מבצע עופרת יצוקה ומבצעים קודמים, שלא הספיקו לבנות אותם גם בגלל ההגבלות של הכנסת חומרי בניין על ידי ישראל. רק מילה על מנגנון הפיקוח, הוא כולל כל מיני מנגנונים איך לפקח על החומרי בניין שלא יגיעו לידי חמאס, כולל מצלמות, כולל הרבה עלויות, גם של המגזר הפרטי, גם של ארגונים בין לאומיים. גם כל מי שירצה לבנות יצטרך להביא מפות, מסמכים, יקבל את חומרי הבניין לאט לאט, יהיו פקחים בשטח שיראו שחומרי הבניין באמת משתמשים בהם ליעד שלהם, לבניית הבתים, ולא הולכים למקומות אחרים. אם זה ימשיך ככה, זה ייקח נראה לי 20 שנה כדי לבנות את הבתים. פקחים מהאו"ם. וכמובן ממשלת האחדות שישראל נלחמה בה ועכשיו משתפת פעולה איתה. תודה. مساء الخير للجميع. أول شيء بحب أعرفكم إني أنا مضبوط بشتغل في بيت سالم، بس أنا برضو كمان مدير البحث الميداني في بيت سالم. يعني الإنسان اللي كان على تواصل مستمر مع العمل في غزة خلال فترة الحرب. بتذكر في أول يوم أو ثاني يوم للحرب كنت في اجتماع في رام الله، وفجأة حضر حدا من خارج الاجتماع وضرب على الباب ودخل وحكى إنه في تم ضرب عائلة كاملة في خان يونس اللي هي عائلة كوارع، والبيت العائلة كله نزل. فالكل بالاجتماع اعتبر القضية قضية كبيرة جدا، وإنه واو عائلة تم قصفها، عائلة تم قتلها. الضحايا في الهجمة هاي كانت 8 ضحايا، نصفهم أطفال. في الأيام اللاحقة العمليات المس بالبيوت صفت نهج، ولم يمر يوم خلال فترة الحرب جميعها ال51 يوم إلا بمعدل كان في حوالي عيلة ونص أو عيلتين تم قصفها. عائلات كثيرة من هاي أو جزء كبير من هاي العائلات تم مسحها بشكل كامل من السجل المدني. عندما تم التوجه من قبل بيت سالم ومنظمات إسرائيلية أخرى لحقوق الإنسان برسالة المستشار القضائي للحكومة ودعوه فيها للتراجع أو لإعادة الحساب في عملية المس الصارخ بالمدنيين، كان الجواب بشكل مختصر إنه في هناك مراعاة لمبدئين التمييز والتناسبية في عمليات القصف، وحماس هي بتتحمل مسؤولية القتل اللي بصير بالمدنيين نتيجة أن حماس بتطلق النار من بين المدنيين، لأن حماس بتخزن أسلحة بين المدنيين. نسي المستشار القضائي للحكومة صحيح ممكن يكون في مخالفات أو في مخالفات من قبل حماس للقانون الإنساني الدولي، بس عملية مخالفة طرف محدد للقانون الإنساني الدولي لا تبرر للطرف الآخر ارتكاب مخالفات واضحة للقانون الإنساني الدولي. وعندما تم التطرق لقضية مبدأ التمييز، في البداية بنتكلم عن التمييز، مع كل أسف من اليوم الأول للحرب أعلنت إسرائيل بشكل واضح أنه في هناك استهداف لبيوت ناشطين من الذراع العسكرية لحركة حماس أو من منظمات أخرى. بعد ما تم قصف عدد من البيوت تم التراجع عن هاي هذا المصطلح، وتم تبني مصطلح آخر أنه هناك قصف لبنية تحتية للإرهاب. هذا أعطى نوع من التوسيع الكبير جدا لمصطلح بين قوسين الهدف العسكري، باعتبار كل بيت لناشط فلسطيني هو هدف عسكري، وبالتالي في تبرير لعملية القصف. بالتالي بنلاحظ أنه عدد كبير جدا من البيوت تم قصفها بشكل مباشر، عدد كبير من البيوت راح فيها عدد كبير من الضحايا، وإحنا بنتكلم بشكل أولي بنحكي عن حوالي 72 بيت، 72 أسرة. بال 72 أسرة قتل، يعني ما بتذكرش كويس الإحصاءات مع أنه إحنا بنتكلم عن حياة بشر، قتل بال 72 بيت حوالي 547 مواطن، من بينهم 125 امرأة، 250 طفل، 29 مسن. هاي بترد وبترجع على قضية التمييز. هل الأماكن اللي كان فيها مدنيين أو بيوت المدنيين هي مبررة من ناحية القانون الإنساني الدولي لقوة عسكرية تقوم بقصف هاي البيوت؟ هاي في عندنا مخالفة واضحة للقانون الإنساني الدولي. المبدأ الآخر اللي تكلموا عنه اللي هو التناسبية، لما بنتكلم عن عائلات كاملة، في مثلا لو أخذنا على سبيل المثال عائلة النجار، عائلة النجار قتل فيها حوالي 20 شخص، معظمهم أطفال. في حادثة أخرى في خان يونس اللي هي كانت يوم 29/7، قتل 35 مدني في قصف لمبنى مكون من 6 شقق. 6 شقق قتلوا تقريبا كل من كان في هاي الشقق. أي تناسبية بنتكلم عنها؟ يعني بنتكلم عن قتل بهذا الحجم. والإشي الملفت للنظر بشكل كبير جدا أنه على خلاف حروب سابقة أو عمليات إسرائيلية سابقة ضد غزة على سبيل المثال في 2008، كان في هناك محاولة من قبل الناطق العسكري لتبرير عندما تم قصف بيوت مثلا عائلة السنواء، عفوا السموني، تم الحديث عن أنه كان في إطلاق نار، كان في عمليات مقاومة من قرب أو من المنطقة اللي كانوا فيها عائلة السموني. 72 عائلة تم ضربها، وأكثر من 72 عائلة، لم يصدر أي تبرير واحد من قبل الناطق العسكري على أساس يحكي أنه كان في هناك تحقيق لأفضلية عسكرية من خلال قصف هذول المدنيين أو من خلال قصف هاي البيوت. بتذكر خلال فترة الحرب أو قضية أخرى، خلينا نمشي بالانتهاكات كانتهاكات التحذير اللي كان يتم، يعني كان في هناك برضو تبرير أنه في هناك تحذير للمدنيين وطلب من المدنيين بإخلاء مناطق كاملة. في إفادات حصلنا عليها من كثير من السكان في منطقة مثلا الشجاعية، بعد ما تم توزيع البيانات من قبل الجيش الإسرائيلي والتوجيه للناس أنهم يخرجوا من المنطقة، في كثير من العائلات فضلت عدم الخروج نتيجة أنه فيش وين تروح في غزة. تجربة الناس من 2008، المدارس اللي تم قصفها في 2008، الاكتظاظ الشديد بداخل المدارس، الظروف اللا إنسانية اللي في داخل المدارس دفعت كثير من الناس عدم الخروج. هلا افتراض انه الناس كلها خرجت، ولا يعفي الجيش الاسرائيلي من المسؤولية، لا يعفي الجيش الاسرائيلي ويعطيه الحق في عملية قصف شبه يعني عشوائي او عشوائي لمنطقه الشجاعيه وتدمير الاف او مئات البيوت في هاي المنطقة. كثير من القتلى يعني قتلوا اثناء عملية هروبهم من داخل بيوتهم، فحتى قضية مسالة التحذير هي تحذيرات غير فعاله. التحذير الاخر اللي الجيش الاسرائيلي كان يتكلم عنه قضية الارسال الصاروخي التحذيري. في كثير من الحالات اللي تم توثيقها الوقت لم يكن كافي للعائلات للخروج من البيوت. في كثير من البيوت اللي تم برضو كمان قصفها بدون وجود عملية تحذير نهائيا، ولحد الان يعني غير معروف السبب اللي ادى لعمليات القصف هاي. هلا ممكن يكون في احتمال انه يكون في ناشط فلسطيني كان موجود في داخل هاي البيوت، بس وجود الناشط لا يبرر عملية قصف البيت. حاب بس اقرا يعني جزء من افاده تم الحصول عليها من قبل باحث من باحثي احد باحثينا اللي هو محمد السنوار في منطقة خان يونس. الافادة بتتحدث عن قصف بيت للمواطن سمير النجار. اللي بيحكي بدلي في الإفادة إبراهيم النجار اللي هو ابن عمه أو عم ابن أخوه لسمير، ومقيم بيته يعني ببعد قليل عن بيت سمير. ببلش الإفادة بأنه الساعة 2:30 بالفجر فاق إبراهيم هو وزوجته، كانوا بيحضروا في السحور، أولادهم كانوا نايمين. فجأة سمع صوت انفجار قوي جدا لدرجة أنه كثير من الحجارة تساقطت بداخل البيت. فورا هرب هو وزوجته، خرجوا من البيت، شردوا بالشارع، مش عارفين وين مكان القصف. بعد 10 دقائق، أو ابتعدوا حوالي 200 متر عن بيتهم. بعد 10 دقائق فاق إنه أو شاف إنه كثير من الجيران تجمعوا بالشارع، بس ما شاف حدا من بيت عمه اللي هو عمه سمير. هذا بيحكي: وبعد مرور حوالي 10 دقائق من القصف لم يكن أحد عرف أين مكان الضربة، ولكني لاحظت بأن عائلة عمي سمير ومن كان بضيافتهم من أقاربنا لم يخرجوا بعد من المنزل. تركت الأطفال مع أمهم ورجعت مرة أخرى للمنزل لكي أطمئن على عائلة عمي، وعند عودتي سمعت صوت في الأرض الزراعية المقابلة للمنزل، وكان يستنجد ويطلب المساعدة. ركضت إليه، وحين اقترابي منه تعرفت عليه، لقد كان خالي سليمان محمد أحمد النجار، 70 عام، كان ملقى على الأرض وملابسه ممزقة ووجهه محترق، كان على بعد 20 متر تقريبا من منزل عمي. أخذت أصرخ وأكبر لكي يأتي الجيران لمساعدتي بحمل خالي المصاب. وحين التفت إلى منزل عمي سمير وجدته مدمرا تماما، وكان الدخان لا يزال يتصاعد من المنزل. تركت خالي ليحمله الجيران وذهبت راكضا نحو المنزل، فقد سمعت صوت ابن عمي حسين سمير النجار 28 عام ينادي علي باسمي. حددت مصدر الصوت وكان فوق ركام المنزل. صعدت نحوه ووجدته وكان وجهه يغطيه الغبار والدماء تنزف بغزارة من رأسه وتغطي ملابسه. قمت بمساندته أنا والجيران وإنزاله بجوار المنزل. وبعد نصف ساعة من القصف تقريبا وجدنا كل من عمي حسين النجار، وابنة عمي إخلاص سمير حسين أبو شهلة 30 عام، وأطفالها أمير عامين ونصف وأميرة 9 شهور، كانوا جميعا أشلاء، سوى عمي حسين كان يلفظ أنفاسه الأخيرة، وكانت الدماء تنزف من رأسه وأنفه وفمه، وبعد قليل فرق الحياة. كانت الجثث في كل مكان، وكان الجيران يعثرون على أشلاء على مسافات بعيدة من المنزل، حيث وجدناهم على بعد 15 متر من الناحية الشمالية للمنزل. تلك الليلة شاهدت أبشع منظر في حياتي، كانت راحة الدماء في كل مكان، لا يمكن أن أنسى ذلك اليوم. هاي عينة من ال 72 عائلة اللي احنا بنتكلم عنهم. بنتكلم عن 72 عائلة، برضو كمان بنتكلم عن آخرين اللي هم سقطوا، ممكن يكون يعني احنا بنتكلم 72 اللي هو 3 أفراد فما فوق، في عائلات أصيبت بأقل من هيك، وهي ليست موجودة في القائمة. بجوز كثير مهم إني أتذكر فترة الحرب عندما كنت أتكلم مع الباحثين، باحثيننا في غزة، محمد صباح في غزة، محمد السنوار في خان يونس، خالد عزايزة في دير البلح. المنطقة اللي كان فيها محمد صباح هي منطقة الرمال. حي الرمال معروف أنه من أكثر الأحياء أمان في غزة. في كثير من المرات كنت أضطر أغلق السماعة مع محمد نتيجة أني أشوف متوتر جدا، خايف جدا، زوجته بتصرخ، بناته بيصرخوا، والقصف كان كثير قريب، كنت أسمعه أنا بذاني كثير مرات خلال مكالمتي معه. قضية الحركة اللي كانت جدا مخيفة، مجرد الخروج من البيت كان مخيف. صار الناس يشكوا في بعضهم، يعني البناية اللي كان فيها محمد زميلنا برج سكني في عدد كبير من العائلات، صاروا خايفين انه اي عائلة تستضيف احد النشطاء في داخل البيت قريب لهم، مش شرط يكون عسكري بس ممكن يكون نشيط، وهذا ممكن يكون مبرر لانه ينقصف البيت على الناس اللي فيه. كانوا كثير يعني حذرين جدا انه ما يستقبلوش زوار في داخل البناية، وعائلات اخرى ممكن تكون بالطريقة هذه تعاملت خلال الحرب. دقيقتين. هلا ممكن قضية ضرورية جدا نتكلم فيها وبشكل سريع، قضية التحقيقات. احنا في حملات سابقة على غزة وبحروب أخرى قمنا بتقدم بشكاوي وطلب فتح تحقيق في مجموعة كبيرة من القضايا. تجربتنا السابقة مع جهات التحقيق الإسرائيلية أثبتت فشلها، أثبتت أنه ما في جسم في داخل إسرائيل نزيه وموضوعي بقوم بعمليات التحقيق. بالتالي موقف بيت سالم كان وموقف زملائنا في يش دين بأنه لن يتم تحويل شكاوي وطلب فتح تحقيقات للجهات التحقيق الإسرائيلية القائمة، نتيجة أنها أجهزة غير موضوعية. والتجربة السابقة في 2008 في عملية الرصاص المصبوب كانت دليل واضح على عدم موضوعية جهات التحقيق الإسرائيلية، نتيجة أنه الجيش بحقق مع نفسه، نتيجة أنه المدعي العام العسكري هو اللي بيقوم بيقدم استشارة قانونية للجيش عندما بيقوموا بعمليات القصف وعمليات الضرب، وهو اللي بيطالب في عملية التحقيق، فمش راح يحقق مع نفسه. نتيجة أنه المستوى السياسي هو شريك في عملية القرار وعمليات العمليات العسكرية وخاصة عمليات القصف هاي اللي بنتكلم عنها، وبالتالي ما في تحقيق مع الجهاز العسكري أو مع المستوى السياسي اللي بيتخذ القرار. فبالتالي قررنا عدم تحويل ملفات وعدم التعاون مع جهات التحقيق القائمة حاليا. بنتمنى أن يكون في هناك جهات تحقيق موضوعية وحقيقية اللي تقوم بمحاسبة والمنتهكين وتبيان الانتهاك الواضح اللي كان والاشتباه بالانتهاك الواضح للقانون الإنساني الدولي. شكرا للجميع. נפתח את האפשרות שאם מישהו רוצה להפנות לדוברים שאלה, נפתח الإمكانية إذا في حدا بده يسأل سؤال. My question is very simple. Of all the thousands of school children from the UNRWA schools who began their school year not long ago, say a month ago, where are they studying now? If the families are still in the schools. נכון, חזרו בעזה ללימודים לפני כחודש. מה שעשו שבתי הספר שיש בהם עדיין עקורים או פליטים, השאירו אותם הביאו יותר ילדים לבתי הספר שנפתחו בהם הלימודים. כלומר הילדים לומדים בבתי הספר ויש יותר ילדים לומדים בכל בית ספר, יש יותר צפיפות בבתי הספר ויש כמה בתי ספר שעדיין מקבלים עקורים. ممكن أضيف كمان قضية، ممكن يعني مسألة اليوم المدارس ووضع المدارس جدا مأساوي جدا في غزة. بس المشكلة إنه الجميع مشغول في قضايا القتل والدمار الكبير جدا اللي في داخل غزة، ولحد الآن ما حدا بلش يطلع على القضايا الإنسانية الصغيرة. يعني على سبيل المثال إحنا في بيت سالم لحد الآن بنقوم بعمليات التحقيق في كثير من الملفات والقضايا العائلات. مسألة المعاناة الإنسانية اليومية بنحاول نظهرها، بس برضو كمان في ظل حجم الدمار الهائل أو حجم القتل الكبير اللي كان في هاي الحرب، ما في عندك إمكانية أنك تركزي في القضايا اللي ممكن تكون هي قضايا أساسية، بس مقارنة بالحجم الكارثة صفت مع كل أسف نعتبرها كأنها صغيرة، بس هي مش صغيرة. כן, רציתי לשאול, איך אתם אוספים את כל המידע? האם יש לכם נציגים של בצלם ושל גישה בעזה? ואיך מתייחסים לעובדה שארגונים ישראלים אוספים את המידע הזה ומה שעושים איתו? في عندنا 3 باحثين ميدانيين في غزة. بشكل عام في احترام لهم من قبل الشارع الغزاتي، في حرية حركة بالنسبة لهم، بس هذا بعنيش انه خلال فترة الحرب ما كان في هناك خوف، لانه في كانت حالة من الفوضى، وكثير قضية جمع المعلومات ممكن تكون كانت قضية حساسة خلال فترة الحرب. رغم ذلك زملائنا كانوا يشتغلوا، كانوا يجمعوا إفادات باستمرار، كنا نطلع إفادات، حتى قمنا برضو كمان بتطوير شوية للعمل، بأنه تمت عملية مساعدة من قبل الباحثين الميدانيين في الضفة الغربية. في عندنا طاقم بحث ميداني من 11 باحث ميداني، فحتى الباحثين في الضفة الغربية كانوا بيأخذوا إفادات على الهاتف حول المعاناة الإنسانية. بس بالنسبة للتحقيقات وبالنسبة للعملية التحقيق الأكثر عمقا بيقوموا فيها زملائنا في غزة، وبشكل جدا سلس وبدون أي مشكلة. بتضل في طبعا شوية حساسية أنهم بيشتغلوا مؤسسة إسرائيلية، بس متجاوزين هاي المسألة والأمور. שלום לכם. קודם כל אני מצטערת שלא יכולתי להיות פה כל היום ואני גם צריכה להמשיך לרוץ, אבל הקצת מילים ששמעתי, סכין בבטן שמתערבבת, ואני אומרת מה אנחנו יכולים לעשות, ואני מקווה שאולי פה היום יימצאו איזשהם תשובות. אני חושבת שעצם זה שאנחנו מחפשים זה גם משהו, אבל זה לא הרבה. אז קודם כל תודה שאתם מביאים את הדברים החשובים האלה, ואני בטח, אני משוכנעת שהמארגנים דואגים לפחות לנסות שכל עם ישראל ישמע את הדברים האלה. אז זה ככה להמשך הדברים. שמי יעל אדמי, אני פה בכובע של פורום ארגון, לא, לא של זה, של פורום משפחות שכולות ישראליות פלסטיניות. אנחנו, כששלושת הנערים נחטפו והבלגן הגדול התחיל בגדה ומסביב, אמרנו סליחה, אנחנו לא יכולים להמשיך להישאר בבית, ופשוט יצאנו והקמנו אוהל שלום, אוהל הידברות ברחבת הסינמטק. הרבה הרבה אנשים שאני רואה פה היו שותפים לעשייה הזאת. אנחנו ישבנו שם 70 ערבים רצוף, כולנו פחות או יותר סגרנו את החיים ואמרנו זה מה שצריך לעשות, סליחה, במיוחד לנוכח המצב שרק הלך והידרדר כשהנערים נחטפו והתחיל הבלגן בגדה, אז אמרנו טוב, זה איכשהו יסתיים בטח תכף, ורק הדברים הלכו והידרדרו הרבה הרבה מעבר למה שכולנו דמיינו. מצאנו שיש חשיבות לעשייה הזאת, שהיא קטנה אמנם, אבל התברר שקודם כל היא הייתה מענה לאנשים שהרגישו כמונו, שלא יכלו עוד לשאת את המראות ואת הידיעות, וזה הפך להיות מין בית כנסת קטן שעודדנו אחד את השני. דבר נוסף שקרה באוהל זה שאנשים עם הלכי רוח שונים, גם שעברו וגם ששמעו, באו והביעו את עמדותיהם, לא תמיד בצורה שהייתה כל כך נעימה לאוזן שלנו, והצלחנו למצוא להם מקום, והתנהלו שם דיונים חשובים בעינינו, של גם בתחילת התקופה החברים הפלסטינים שלנו לא יכלו להגיע, אחר כך כשהם קצת התחילו יותר להגיע בעקבות האישורים שסוף סוף קיבלנו, אז אפילו ניצלנו הזדמנויות ככה לשיח באמת בין מתנגדים, והיה הרבה מפגש אישי של דעות שונות. והדבר הכי חשוב שקרה, בלי שתכננו אותו, אבל פה אני פונה לחברים הפלסטינים שאולי שומעים אותנו, מה שקרה זה שהחברים הפלסטינים שלנו בפורום היו מאוד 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 גאים בנו, וזה היה בוודאי לא בתוכניות שלי, ואני חושבת שמישהו מאיתנו דמיין כמה דברים יהיו קשים, וכמה הם כל כך כל כך היו זקוקים לשמוע שיש מישהו שעומד וצועק די. ואנחנו עשינו את זה עם הקול החלש שלנו, אבל התברר שבשבילם זה היה מאוד מאוד חשוב, ובעיניי זה בפני עצמו היה מטרה חשובה מעבר לכל שאר הדברים. אבל לא על זה באתי לדבר, באתי בעצם כי נפתלי לא יכול להגיע, ומוסי שאמר שידבר איכשהו, אני לא רואה אותו אפילו. אז אני, הוא פשוט ברח, כן, זה ככה, השמאלנים האלה, ברגע שצריך משהו פשוט נעלמים. אז מדברים, מדברים וזהו. אנחנו, כן, אני מיד מסיימת בית, מכיוון שאנחנו מתכוונים, אנחנו ממשיכים את הפעילות של האוהל, בהתחלה לא כל כך ידענו איך ומה, אנחנו עדיין לא כל כך יודעים איך ומה, אבל אנחנו מרגישים שיש לזה מקום, וביום השלום עשינו אירוע גדול מאוד, היו יותר מ-800 משתתפים, יותר מ-150 פלסטינים מעגלי שיח, ובסוף של אותו ערב ניגש אלינו נפתלי, אחרי ישיבה עם פורום ארגוני השלום בהשראת מוסי, ורוצים להמשיך את הפעילות הזאת בכל רחבי הארץ, ואני באה פה לדווח לכם ולעדכן אתכם בהבנות שהגענו אליהם. פורום ארגוני השלום יתחיל לקיים מדי שבוע ברחבי הארץ בסיוע של פעילים מקומיים אוהל הידברות שיהיה כל שבוע במקום אחר. מן הסתם תדעו על זה ונשמח כמובן שתהיו שותפים. פורום המשפחות נכון לעכשיו לפחות ימשיך את המפגשים ברחבת הסינמטק או כשיש גשם ב... מוסי, דיברתי עליך, כן, אתה לא רוצה לדעת מה, כן, הנה, אז הפורום המשפחות ימשיך את המפגשים ביום ראשון, כשיש גשם אנחנו נקיים את זה באחד מהחדרים בסינמטק שמארחים אותנו שם בהרבה אהבה, ופעם בחודש נעשה חיבור של שני המהלכים החשובים האלה, ופעם בחודש בימי שני בעזרת פעילי שטח הרבים שיש לפורום ארגוני השלום, נקיים אוהל כזה באיזשהו מקום ברחבי הארץ. למיטב זיכרוני נקבע כבר תאריך של ה-17 בנובמבר בשדרות, ואני גם מזמינה אתכם לקחת חלק וגם מזמינה אתכם באופן אישי לקחת יוזמה, אם יש לכם רעיונות על מה לדבר, מי שידבר, כמה שידבר, אני רואה פה כמה מהדוברים שלנו, כמה מאלה שעוד יהיו דוברים, מה אפשר עוד לעשות כדי באמת לחזק את העשייה המאוד קטנה הזאת, ואני רק מקווה שמהיום הזה יצאו דברים טובים. יום נעים. טוב, תודה לכם, תודה לדוברים.